Parau nō te mea hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, Monirē, 23 nō te ʻāvaʻe nō Tetepa, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. 16 mirioni te tāparu faufaʻa nō te tātara i te paepae hiʻopoʻaraʻa nō te heiva nui o te hōrue o tei haʻamauhia i Teahupoʻo. ʻUa haʻamatahia te reira tāpura ʻohipa i teie mahana, tuhaʻa ʻohipa haʻapaʻohia mai e nā taiete e piti, Cegelec e ʻo Nautisport Industrie. ʻA mahana maha i muri nei, te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu e tiare i niʻa i te mahora nō ʻOutumaoro e ʻiritihia ai, ʻua tiʻa mai te feiā faʻaʻapu māʻa e tanu tiare i teie poʻipoʻi nō te faʻanahoraʻa i tā rātou mau vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa. Nō teie matahiti, te feiā tanu tiare o tei haʻafaufaʻahia mai, e fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te piha Rautea, ʻo Thomas Moutame, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. 30 tiʻahapa taureʻareʻa nō roto mai te mau aroā fifi nō Papeʻete o tei fānaʻo i te tahi tere faʻaʻati huru taʻa ʻē, arataʻihia e te pū DPDJ, te fā tūraʻi ia rātou, e ʻia faʻaō i roto i te mau puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻa nehenehe atu ai rātou e fānaʻo i te tahi tōroʻa ʻohipa. Haere tātou nā mua roa i Teahupoʻo nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, inaha i muri aʻe i te haʻamauraʻahia teie paepae hiʻopoʻaraʻa nō te heiva nui o te hōrue, ʻua tae te taime e tātara i teie nei paepae, ʻua haʻamatahia te reira tāpura ʻohipa i teie poʻipoʻi, haʻapaʻohia mai teie tāpura ʻohipa e nā taiete e piti, te taiete Cegelec e tae noa atu ia Nautisport Industrie, 16 mirioni te tāpura faufaʻa nō te raveraʻa i teie tāpura ʻohipa, mai tā Rarahu Mahaʻa i haʻapāpū mai ia tātou. I teie mahana te parau nō te ʻiritiraʻa te paepae hiʻopoʻa nō te hōrue, inaha taime tiaʻi-rahi-hia i te huiraʻatira nō Teahupoʻo, i muri i te parau nō te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i tupu iho nei, ʻa piti ʻāvaʻe i teie nei. E, ʻua tiʻa noa nei hoʻi rātou e aha te taime e tātarahia ai te paepae, e teie mahana tē tātarahia ra, mea ʻoaʻoa maitaʻi. Parau rahi tō teie paepae, manaʻo pātoʻi, e te manaʻo e pāruru i te parau nō te ʻaru teimareva, e haʻamanaʻoraʻa noa teie, mai te ʻāvaʻe nō tiunu teie paepae i te haʻamauraʻahia, ʻia taiʻohia te taʻatoʻaraʻa o te haʻamāuʻaraʻa, tei niʻa ia te fāito 500 mirioni tuatā farāni. Le démontage a commencé dès le ʻUa haʻamatahia i te tātara teie paepae nā mua aʻe ra, ʻua haʻamata ia i niʻa i te fenua. Tātara i te mau fare tei haʻamauhia i niʻa i te vāhi parauhia Domaine Rose, tei ravehia mai te ono nō ʻātete mai tei tiʻa-noa-hia ana e te huiraʻatira. Pour le démontage, c'est les mêmes recommandations, les mêmes obligations. Nō te tātara i te paepae, hōʻē ā ia faʻanahoraʻa mai tōna haʻamauraʻahia. ʻOia hoʻi, ʻua ferurihia te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru teimareva, mā te faʻatura e te haʻapaʻo maitaʻi i te mau papa e tuʻu ai teie mau materia. Faʻatura atoʻa i te ʻaveiʻa e haerehia ra i te mau poti nō te tāpae atu i teie vāhi. Accéder au site de la tour, ils sont 16 mirioni te haʻamāuʻaraʻa nō te ʻiriti i teie paepae ʻo tei taiʻo-ʻē-hia ana i roto i te 500 mirioni tuatā farāni, piri i te 20 mirioni nō te faʻatiʻa faʻahou iāna, ʻia ʻāmuihia teie nā haʻamāuʻaraʻa, piri i te 30 mirioni te taime e ravehia i teie paepae nō te mau tātaʻuraʻa hōrue haere mai nei, te mea e pāpū, ʻaita i maraʻa i te mau tāʻatiraʻa anaʻe, e tītau iho ā ia te moni tauturu a te hau. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, mahana maha i muri nei e ʻiritihia ai te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu, e te reira i niʻa i te mahora nō ʻOutumaoro, teie te 38raʻa te matahiti, hau riʻi te 200 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite o tei tāpurahia, ʻua tāpapa atu rātou i teie poʻipoʻi i ʻOutumaoro, e te reira, nō te faʻaineineraʻa i tā rātou mau vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Heimanu Manutahi. I Punaʻauia nei te tuhaʻa iho ā ra nō ʻOutumaoro, 100 tiʻahapa rahiraʻa feiā faʻaʻapu, feiā faʻaʻiteʻite o tei tāpapa mai i teie nei aoraʻi, nō teie iho ā ia faʻanahoraʻa faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau māʻa tupu, māʻa hotu o te fenua nei, o tei tārenahia nō teie mau mahana e haerehia atu nei. Mai tā tō pāpā Peimore i haʻapiʻi i tō raro mataʻi, ʻia pātia hoʻi tō ʻoe rima i roto i te vari, e tupu te mau mea atoʻa. I te peu pātia noa ʻoe nō te taʻoto noa, ʻaita hoʻi ia tōna e faufaʻa, nō reira ʻia pātia ʻoe te rima i roto i te vari, e hotu te mau mea atoʻa, te parau nō te tiare, hōʻē ā tōna faʻanahoraʻa, ʻia here, ʻia ʻatuʻatu, ʻia ʻatuʻatuhia nā mua, e reira ʻōna e hōroʻa mai ai tōna maitaʻi. ʻIa faʻaroʻo anaʻe te manaʻo o te feiā e tanu ra i te tiare, e rāveʻa teie nō te haʻapāpūraʻa i te faufaʻa i te maitaʻi o te tiare i mua i te mau māʻa hotu nō te fenua nei. Parau mau, eʻita te tiare e ʻamuhia, terā rā, tē vai atoʻa ra tōna maitaʻi e tōna faʻaʻohiparaʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Faʻahiahia mātou te feiā tanu tiare, nāhea te ʻatuʻaturaʻa tiare, nāhea te tanu, nāhea te faʻanehenehe. Mea tau ʻaruʻaruraʻa mātou hoʻi mātou te rave te ʻohipa o te fenua, e. Tanu te rāʻau, tanu te tiare, tumu māʻa, e. Mea nā tahaʻa mai mātou, mātou hoʻi mātou terā mau rāveʻa riʻi, e. Nō teie matahiti, ʻua tāpeʻa mai te Piha Rautea i te hōʻē tumu parau Māori rā, te haʻafaufaʻaraʻa i te feiā e tanu nei i te mau tiare, hōʻē faʻanahoraʻa teie ʻo tei tāpura nō teie mahana maha e haerehia atu nei, mai te hora 8 e te ʻāfa e matara ai teie faʻaʻiteʻiteraʻa, mai Punaʻauia nei ʻo Manutahi teie, nā Tahiti Nui Télévision. Terā te fāriʻi roa ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni nō te Piha Rautea ia Thomas Moutame. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai mātou i teie nei ahiahi. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Faʻaroʻo aʻe nei tāua, ʻua hau te 200 feiā faʻaʻiteʻite ʻo tei tāpurahia i roto i teie 38raʻa o te matahiti. E ʻāmui atoʻa mai tō te mau motu? E, ʻoia mau ā, mai te faʻahiti iho nei, ʻua hau te 250 feiā faʻaʻiteʻite, e pauroa te mau matahiti atoʻa, ʻua hau atu ā te feiā mea tāpaʻo, teie noa hei tānini mai te tahi, ʻaita nehenehe e tāpaʻo atu iāʻu, e, ʻua ʻāpiti nō te mea tē vai ra te faito hoʻi tātou tō tahua. Muri mai tē vai ra te mau motu, e ʻāmui mai tō te fenua ʻEnana, e ʻāmui mai tō te Tuhaʻa Pae, tō Raro Mataʻi, Tahiti hoʻi ʻo Moʻorea, tē taʻiruru mai i terā mahana. Teie matahiti, te tumu parau tā ʻoutou i tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, haʻafaufaʻaraʻa i te parau te feiā tanu tiare, tā tātou mau tiare, e aha te tumu? E, pauroa te mau matahiti, e tuʻu mai mātou hōʻē tumu parau, matahiti mai iho nei, parau nō te mau ʻanimara, nāhea e faʻaʻamu tā tātou ʻanimara i te ʻutuāfare, teie matahiti ferurihia mai e tae noa atu i te tāʻatiraʻa Hei Tini Rau, te parau nō tā tātou faʻafaufaʻa i te mau tiare, nō te mea, te tiare hōʻē ia te tahi taoʻa faufaʻa roto i te ʻutuāfare, te tautururaʻa i te reira, nō te faʻanehenehe, nō te faʻaunaunaraʻa i te reira taime, te faʻaneheneheraʻa. E hau atu ai te faʻahiti ra tāua faʻaroʻo ra, eʻita paʻi te mau tiare e ʻamu ʻoia, tē vai ra te tahi mau tiare, e ʻamuhia ʻōna i tōna rauere, hāmani ʻōna salade ānei, parau tāua nō niʻa i te miri ānei, te romarin, te parau te tiare pourpier, ʻo te pourpier, tē vai nei parau paʻi teie, mea maitaʻi oméga 3. Tei roto ʻōna i te pourpier, e tē vai ra e rau atu ā te mau tiare, terā te faufaʻa rahi te reira. Muri mai te parau nō te tiare, nehenehe parau nō te faʻaneheneheraʻa, tā tātou tauroa heiva nei, tā tātou mau tāmāʻaraʻa i te ʻutuāfare, tā tātou e tāpū mai te ʻautī, te ʻōpuhi, te croton nō te faʻaneheneheraʻa, te parau nō te tiare, e muri mai te parau nō te rāʻau tanu. I te tāua te parau nō te tiare, tē vai te pae rāʻau tanu, faʻaʻohipa ana i te parau nō te rāʻau Tahiti. Hāmani te rāʻau. Hāmani tā tātou rāʻau Tahiti, e terā mahana, roto i te hōʻē maoro e toru maha mahana, tītauhia te mau feiā tūpaʻi rāʻau. Tūpaʻi rāʻau, ʻāmui mai rātou i te nō te faʻaʻiteraʻa, e tā tātou mau hotu, te mau rāʻau tanu, nehenehe faʻaʻohipahia, faufaʻa i roto, nō te rapaʻau i tō tātou mau tino, nō te mea, terā rātou, tō tātou mau metua, terā mau tupuna. ʻAita tā tātou mau fare rāʻau, tā tātou mau fare rāʻau, tei roto i te nātura. Te mahana rā, ʻua haʻapae tātou i te reira, tāpapa noa atu i te fare rāʻau nō te faʻaʻohiparaʻa i te reira. Te mahana, faʻahoʻi te reira. Nāhea tātou e faʻaʻohipa i tā tātou mau hotu o te fenua nei. ʻAita i toa ra i haʻamoʻehia te parau nō te māʻa, e te mātarohia. E te mātarohia i te reira, parau nō te feiā tanu māʻa, te parau nō te tāviriraʻa i tā tātou mau māʻa, te haʻapiʻiraʻa, te tunuraʻa, nō te mea, te tahi faufaʻa tumu rahi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, nā roto mai te tāʻatiraʻa te mau ʻoire, te SPC, tē vai nei hōʻē tuhaʻa, nāhea i haʻapiʻi tā tātou mau feiā, te mau tamariʻi, te faʻaʻapu roto i te ʻutuāfare, roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻi atu i te tunu atu i te reira, tae noa atu i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa ʻanimara, te reira e ʻāmui rahi, mātau hoʻi te reira, e rahi mai te mau tamariʻi, mau hoani, tā tātou mau tamariʻi haʻapiʻiraʻa, e haere mai, nō te mātaʻitaʻi i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa i tā tātou. Peretiteni, te toa mau uiraʻa e haere noa mai ra i teie mau taime, nāhea paʻi tātou e tiʻamā ai i te parau nō te ʻamuraʻa, ʻaore rā, nō te faʻahoturaʻa i tā tātou mau māʻa. E, te parau nō te faʻahoturaʻa i tā tātou, faʻatiʻamā i tā tātou māʻa, ʻia iho nei, e tiʻaturi vau i teie tumu parau. E tāpae tātou, terā rā, ʻia ʻāmuhia i tō tātou pūai, te parau nō te piha faʻaʻapu ānei, te DAG ānei, te hau fenua, te hau farāni, te mau ʻoire, te mau tāʻatiraʻa, te faʻahoturaʻa i te mau hotu i tō tātou nei fenua, terā rā, ʻia tāvirihia i tā tātou mau māʻa, la transformation, hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē taʻata faʻaʻapu e tanu ʻōna, parau tāua, 10 tane e ʻumara ānei, ʻaore rā e taro. E tapihoʻo ʻōna i te reira, mea ʻeke tō e hoʻo nā vai. E te pau, teie nei, e tāviri tā tātou mau māʻa, ʻoia te hinaʻaro. Mau fare tāmāʻaraʻa, i ʻō nei i Tahiti, Pōrīnetia nei, 55 tauatini mau mereti māʻa mahana tātaʻitahi. Nūmera nā tāua, e hia rahiraʻa mau tāne māʻa tā tātou e nehenehe e faʻaʻā. Terā rā, e tāviri tā tātou mau ʻaʻohu atu i te fenua nei. E te roʻi mau mātini nō te tāviri i te mau māʻa. ʻUa haʻamatahia mai te haʻamau i te mau mātini, piti matahiti i teie nei, e ʻāvarihia hōʻē i ʻō i te veuta i roto i te 15 mahana, e te tahi atu mau taʻamotu, mātou i Raromataʻi nei, te fenua ʻEnana, ʻaita rā rāveʻa i terā, e tūraʻi faʻahou atu i reira, parau tāua nō te parau nō te hoturaʻa o te ʻuru. Haʻamau atu i hōʻē tāviriraʻa i Raromataʻi nei, ʻua mai tae i te taime hoturaʻa ʻuru, e hia tauatini ʻahu nei te ʻuru, tauatini mau tāne pūahi noa ra. ʻAita e nehenehe e faʻaʻohipa, ʻoia, nehenehe tātou e faʻaʻohipa. Te tahi atu uiraʻa, e faʻahanahana atoʻahia i teie matahiti, te 140raʻa a te matahiti nō te piha rautea, haʻapoto noa mai ʻoe, mea nāhea tōna faʻanahoraʻa? E, teie paha te pū maoro roa i tō tātou fenua, 140 matahiti. ʻUa haʻamauhia te piha faʻaʻapu, te Chambre d'agriculture, matahiti 1884, e terā rā tau, nā te, ʻeiaha paʻi te mea, nā te gouverneur terā tau e nomino te taʻata e faʻatere mai terā tuhaʻa, terā tuhaʻa. E tae te matahiti 1903, te haʻamauraʻahia te mau māʻiti, māʻitiraʻa i te mau pirititini, roto i te mau mero, e tā tātou e faʻahanahana nei, tā e hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi terā mau pirititini, mau feiā i faʻatere mai terā rā tau, terā rā tau, e mātou e teʻa moʻa ra i teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi Peretiteni, ʻoe te au merahi te manaʻo, potohia ra tā tāua taime. Māuruuru maitaʻi, ʻaita tātou e poroʻi ra, faʻaitoito i teie faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa nā tātou. Māuruuru Juliano. Taui roa tā tātou parau i te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei tātou, 30 tiʻahapa taureʻareʻa nō roto mai te mau aroā fifi, nō Vaininiore ānei, Paraita, ʻaore ia nō Vaitavatava, ʻo tei fānaʻo i te tahi tere faʻaʻati huru taʻa ʻē, e arataʻihia teie nei faʻanahoraʻa e te pū DPDJ, inaha te fā, te tūraʻiraʻa i te mau taureʻareʻa, e faʻaō i roto i te tahi mau puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa, nehenehe atu e rātou i muri mai, e fānaʻo i te tahi tōroʻa ʻohipa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa, mai roto mai iā André Vohi. ʻOhipa māere mau tei tupu e teie tere faʻaʻati a Tahiti, nā niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Tere i haʻaputu 30 taureʻa tamaroa e tamahine nō te mau aroā nō Papeʻete. Mea rahi tei hiti mahuta i te faʻaroʻoraʻa i tō rātou mau manaʻo. Franchement, E parau vau iā ʻoutou i teie mahana, e tau i tōʻu oraraʻa. Nō te mea ʻua fārerei au e rave rahi mau pū tei haʻamāramarama maitaʻi iāʻu. Nō roto mai teie faʻanahoraʻa ʻāpī i te pū DPDJ e ārai nei i te mau fifi i roto i te mau aroā. ʻUa māere au i te ʻiteraʻa ē, mea rahi tō te mau aroā nō Papeʻete, ʻaita ā i tāpae i Tahiti iti. Te tumu ia feruri ai au e rave i taua faʻanahoraʻa. E ʻere rā teie tere faʻaʻati e tere ʻārearea noa, te fā mātāmua o teie faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, tere e fārerei i te tahi mau taʻata, mau taiete, mau pū, nō te arataʻi i teie uʻi ʻāpī e fifi nei i te mau mahana atoʻa. ʻUa hinaʻaro vau e turu i teie faʻanahoraʻa, e taʻata faʻaʻapu vau. ʻUa tae mai au e tōʻu ʻutuāfare nō te tauturu i teie mau taureʻareʻa. Nō te rahi o te mau manaʻo maitaʻi i haruharuhia i taua mahana ra, ʻua feruri te pū i haʻamau i teie tere i te tāviri roa mai i te tahi hōhoʻa e 40 miniti te maoro. I te pae nō te fāriʻiraʻa manihini, ʻua riro Pōrīnetia i vāhi i auhia e te mau rātere nō te ara mai i te matahiti i mahemo ia tātou piri i te 270 tauatini rahiraʻa rātere ʻo tei haere mai i te fenua nei, ʻo Moʻorea, Popora, e te mau pae Tuamotu mā ʻo tei tāpapa rahihia e rātou. Terā rā, ʻua maraʻa atoʻa te fāito o te mau rātere i roto i te tahi atu mau fenua, mai iā Huahine ra te huru o tā Jessica Doucet i haere roa atu e hiʻo. Ono tere pahī, 50 manureva i te hepetoma hōʻē, rahi te rāveʻa i teie mahana nō te tere i Huahine. Matahiti 2022, 50 tauatini mau rātere i fāriʻihia i ʻō nei, ʻōmua atu i te matahiti i topa aʻe nei, tē ʻūʻana nei te fāriʻiraʻa rātere. Nehenehe e parau te fāriʻiraʻa rātere i ʻō nei Huahine nei ʻua ʻūʻana roa ʻōna. E te vāhi faʻahiahia roa, ʻua tomo roa atoʻa hoʻi te huiraʻatira tō te faʻanahoraʻa. Tāʻu ia ʻoaʻoa nei i teie mahana, nō te mea e ʻere terā te faʻanahoraʻa i terā ra tau. E ʻere roa atu. Ia rātou, ʻua ʻite maitaʻi tātou ia Huahine, ʻāfaʻaraʻa, i te rahiraʻa atoʻa nehenehe e parau, feiā faʻaʻapu, feiā tāiʻa. E teie nei, ʻua tomo atoʻa rātou i roto i te parau fāriʻiraʻa rātere. Nō te fāriʻi i teie nahoʻa rahi taʻata, ʻua ʻiriti te huiraʻatira i te mau piha fāriʻi manihini, 194 tei tāpurahia i teie mahana, ei tautururaʻa i nā hōtēra e piti tāpaʻo toru fetiʻa, e nā hōtēra ʻutuāfare e 23. Au début, on était que à quatre. I te haʻamataraʻa e maha noa mātou nō te mea e piti noa piha pūhaparaʻa. ʻUa patu faʻarahi marū noa mātou e te tiʻaturi nei e faʻarahi atu ā. E tano ānei e parau e mea tere, tē vai nei te aniraʻa? Mea tere maitaʻi, tei roto tātou i te poʻe tau i rahi ai te rātere mai te ʻāvaʻe mē. ʻĀvaʻe novema, topatopa ai, haere roa i te ʻāvaʻe fepuare. I mua i teie ʻūʻanaraʻa o te fāriʻiraʻa rātere, ʻua haʻamauhia te mau taiete tārahu pereʻoʻo, nā reira atoʻa te mau taiete faʻaoriori e fānaʻo te huiraʻatira. Tā mātou e turu pāpū mai teie nei, nō te mea nā ʻō paʻi ʻoe te parau ē, e te paʻi tātou e parau ʻahu ē ʻaita e ʻohipa, tē vai ra. Tei ia tātou noa rā te faʻaitoitoraʻa. E tiʻaturi vau e tāpiri mai te huiraʻatira te manaʻo, teie manaʻo, ʻia vai noa mātou i tō mātou auraʻa, roto tō mātou huru, terā paʻi huru i te heʻuri o te fenua, terā huru i tō mātou te parau te fāriʻiraʻa. Nō te mau rātere e ʻere i te faʻahiahia nei. Ma famille l'a visité. ʻUa haere mai tōʻu ʻutuāfare e hiʻohiʻo teie fenua. ʻUa parauhia mai e haere Huahine. Mea nehenehe iho ā, vāhi faʻahiahia roa. Rau te mau faʻanahoraʻa i haʻamauhia nō te manihini, ʻia maitaʻi tōna tere. S'arrêter, visiter. E riro te fāriʻiraʻa rātere ei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nō te huiraʻatira, te tautoʻoraʻa a te ʻoire ʻia haʻamau i te hōʻē fāriʻiraʻa rātere mai te haʻafaufaʻaraʻa i te natura i roto i tōna rauraʻa. I te pae nō te tūʻaro i muri mai te tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi Tour de Tahiti Nui, ʻua manaʻo atoʻa te ʻāmuitahiraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi nō te fenua nei faʻatupu atoʻa i te tataʻuraʻa Tahiti Nui BMX Race, ʻua tītauhia te tahi mau ʻaito nō te fenua Niu Terani mai, e te reira nō te faʻaūraʻa i tō tātou mau ʻaito, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hoa tāvirihia mai Oriano Tefau. Hau te 36 nō te fenua o tei tataʻu, ʻua riro teie fārereiraʻa i rāveʻa atoʻa nō te faʻaineine i tō tātou mau māʻona, inaha e ono rātou tei māʻitihia nō te tataʻuraʻa nō Oteania e tupu i te ʻāvaʻe fepuare 2025 i Niu Terani. Nō Bruce, ʻaita i ʻōhie i te faʻaūraʻa i teie mau ʻaito nō Niu Terani mai. Bah, c'était quand même dur parce que E ʻere i te mea ʻōhie nō te mea hōʻē ʻaito nō Niu Terani e mea pūai roa ʻōna tei roto ʻōna i te tuhaʻa NZ1, nō reira ʻaita atu e rāveʻa ʻoia hoʻi te faʻaineine maitaʻiraʻa. Mea tītauhia e faʻaineine maitaʻi, terā noa. Les sauts, ça sert à quelque chose et voilà. C'est pas trop difficile parce que je E ʻere i te mea ʻohipa rahi i roto i te tuhaʻa tāʻu e tataʻu atu e nehenehe vau e upoʻotiʻa. Nō te tuhaʻa hōʻē niʻa atu e tāmata ia e tiʻi tere. Oui, ben, on va essayer de gagner. Piti taʻata faʻaineine nō Niu Terani, e toru māʻona faito teitei ʻo tē tāpapa roa mai i teie tataʻuraʻa. Mai iā Benjamin Anderson, e nā taeaʻe Drore Lekai Hile piti, ʻoia hoʻi ʻo Matatini e ʻo Matuanui. Mātauhia i roto i teie tūʻaro. Le père est néo-zélandais, la Te metua tāne e Aotearoa, e vahine Tahiti te māmā, rāua toʻopiti mea pūai i roto i teie tūʻaro ʻāpeʻehia i tō rāua iho metua tāne. Te mea ʻāpī roa ʻoia hoʻi ʻo Matuanui, ʻua haʻamata i teie tūʻaro i niʻa i te tahua nō Feipi i te fenua nei. De Feipi. ʻUa faʻahiahia roa vau te tataʻuraʻa i teie mahana, mea maitaʻi atoʻa te mau māʻona nō Tahiti nei, tei pāpū e faʻaea mai au hōʻē hepetoma nō te faʻaineine i te mau māʻona nō Tahiti, nō te tataʻuraʻa nō Oteania. Nō Heinoa, tē manaʻo ra ʻoia e reva i Niu Terani nō te mau faʻaineineraʻa, e nō te haʻapaʻari atu ai tōna ʻaravihi. Oui, je vais partir la semaine prochaine. E reva atu vau i teie hepetoma i muri nei nō te haere e faʻaineine iāʻu nō teie mau tataʻuraʻa e piri mai ra te Oteania e te haruraʻa ʻāua nō te ao. Les Océanias, le championnat du monde. Te pāpū, ʻua riro atoʻa teie tataʻuraʻa i rāveʻa nō te ʻume mai te feiā ʻāpī nō te fenua i roto i te tūʻaro, ʻia tui atoʻa tōna roʻo nā te ara. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, faʻaʻite mai tātou i te parau o Keanu Brothers, e taureʻareʻa teie nō te fenua nei, ʻo tei ō atoʻa i roto i teie tataʻuraʻa hīmene parauhia The Voice, e tupu i te fenua Farāni, ʻoia hoʻi Paris, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia e Rarahu Mahaʻa. Fais comme si j'avais pris la mer. Faʻataʻi i te tītā, te tahi reo hīmene i roto i te ʻoire nō Montmartre, tau ʻāvaʻe nō Keanu i tae atu i Paris nō te ʻohipa hīmene, e i te mea hoʻi ē, e ʻohipa e au maitaʻihia iāna. C'est dans le sang, on aime ça, on aime partager. Côté maman, mon grand-père. ʻOhipa mātauhia i roto i tōʻu ʻutuāfare, te pae o tōʻu metua vahine, nō roto mai hoʻi tōʻu metua paʻari te tahi pupu rohi pehe, i te pae atoʻa ia o tōʻu metua tāne, mea taʻamu atoʻa i niʻa i te parau o te hīmene. Et c'est ça qui est beau, quoi, hein. C'est cette envie de continuer, de perdurer, quoi. I Tahiti ʻua mātau ʻoia i te hīmene i te mau vāhi atoʻa, e i te mea ʻua ō ʻoia i roto i te faʻanahoraʻa The Voice, ʻua māʻiti Keanu i te hīmene a Céline Dion rāua Garou Sous le vent, nō te tataʻu atu. Je m'adapte un peu à toutes les conditions, tu vois. ʻAita tāʻu e māʻitiraʻa e faʻatano iho ā vau i roto i te hīmene o tāʻu i māʻiti, e tiʻa ʻia ʻoʻere atoʻa i te mea ʻōhie, ʻia ora ʻoe i te parau o tā ʻoe hīmene mai roto mai i tō ʻoe heheu manava. Je suis transporté, tu vois. ʻUa haʻamata-ʻē-hia na ʻo Keanu i te hīmene i niʻa i te mau tahua, e ʻua ʻāmui ʻoia i roto i te Heiva Tūʻaronui i te ʻoire pū nō Paris, rāveʻa atoʻa teie nōna nō te faʻaʻite atu i tōna ʻaravihi. C'est la chance de ma vie et peut-être un rêve qui se réalise. E mea moemoeāhia nāʻu teie, ʻo tāʻu e faʻatupu nei mai tōʻu naʻinaʻiraʻa tāʻu e manaʻonaʻo noa ra, e ʻua tuʻu vau i te hiti i te hīmene 11 matahiti. E muri i te tau tōvī ʻua haʻapāpū roa ia vau tōʻu hinaʻaro. Juste après le Covid, une histoire, voilà. E mai te peu noa atu ē, ʻaita ʻōna e tāpeʻahia i te tataʻuraʻa The Voice, ʻua haʻapāpū Keanu e faʻaea i te fenua Farāni, mā te tiʻaturi atoʻa nā te hīmene e tūraʻi iāna. Terā tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi, teie nei tamariʻi nō te fenua. Hope roa tā tātou veʻa nō te pō monirē nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, fāriʻi atoʻa mai ʻoia e tā tātou manihini i te peretiteni nō te piha rautea Thomas Moutame, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. ʻIa aroha, ʻia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.